Yettkemmil wahil n tejmilt i Mhenni Ɛemrun i yebdan i taddart-is ass n 19 n yebrir, wara idumen alamma d ass n lǧemɛa 26 di yebrir ideg nella. Tajmilt-agi tettɛedday di liser deg wussan-agi n tefsut yelhan. Tajmilt-agi terra-yas taddart-is At Wizgan, tɣiwant n Buzgan, aseggas mbeɛd imi yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. S wahil-agi, lḥaqiqa, taddart At Wizgan terra tajmilt i Mhenni akked wiyaḍ nniḍen, am yemɣaren n taddart, am kra imekwan yesɛan azal deg umezruy, am uxxam n lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, akken terra tajmilt i uxxam n Leqbayel neɣ lebni n Leqbayel, s zzyara i d-xedmen ar yiwen uxxam yeqqimen ibedd s ccbaḥa-s d ttawil-is. Ahil-agi yefka-d diɣen udem n leqdic n warrac imeẓyanen s les expositions n ttṣawar d les tableaux i xedmen. Ussan i d-iteddun, am wass n ttlata, 23 n yebrir, leqdic lɛali i d-ittwaheggan am la conférence n Muḥend Sulali, i umi isemma Yenna Mhenni Yerna, yakk d aqeddem n tuɣac n Mhenni akk d umezruy n 20 n yebrir sɣur Ḥamid Berkat. Tajmilt-agi ad tekfu ass n lǧemɛa, anda taddart At Wizgan tebna ad d-rzun ɣur-s aṭas inebgawen. Tajmilt-agi terra-yas taddart-is At Wizgan, tɣiwant n Buzgan, aseggas mbeɛd imi yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Ihedder tidet. Yiwet tikkelt deg ttfiqeɣ-in d mi yekkat. Ttfiqeɣ-in d ticki akken i tekkat. Yenna-yak beddeɣ deg yiwen umḍiq akken deg yiḍ. Tesḥa tegnut. Ini-k tekkat, ini-k bezgeɣ akk. Ini-k kkseɣ lqecc.